Kadom nilimene Nigom Teron nang itu panili puthot pini video naman pichulok kopi videos nang keman pima pelutang te nantum la keceng nang kijut lang non la pen nantum a video lang le prang nang tum la YouTube channel pan subscribe non la pen like non la so video pen share tha ni tang te non a video le tum pangcheng polona mate chithan polona kopia lam the kopia video sinili ka selam jima pelutang te nili pani se jong nili ala nili Facebook page along ala photo contest bilo kopia photo contest ki bima pelutang te nirela school la pen college la so uniform dress pen nili photo contest bilo yala so photo contest ki bilo so photo pen nili post pen komena pidun joy sing teron pu alang li phasi nili pin make alang komena pidun lam thesi nili pin mai ka reply ji la puloyo mane ke chapakeng seroi la puloyo asinal tum keceng pingju lang no alang li pisi komena pidun ma pelutang te cethandam nang non tum keceng ni kijut na tum lang non ase a comment ni por hipo penili same reply po keceng si sonjoy sing teron comment na pidun lo la ke alang ko pisi ki pu ma pelutang te ne ke pu ji pu ke la ke birta ke me kali birta ke no pusi ni na pu donji mane ala sonjoy sing teron ma ke ala nili school dress made school uniform pen la photo contest make birta ke migali mane birta khenu sinak pudunji thola sonjoy sing teron mangpu ase ko pisia birta khenu ma ko puthot porhi panthun nang athe klim somar aphan non akethe aphan non school college uniform pen reels kasemar photos che contest I lake birta ke migali je birta ke migali mane la school uniform school dress pen ke photo che contest mate reels ka salam lake kopima perte lake birta akemi kali thom birta kheno chene reply po to ni non reply po birta kemi kali pulte school uniform school dress and birta kemi li pulte li monthi tame lake non nili ki bi la bangke nili birta kheno pta pupe ate lake isi itum school uniform school dress pen itum photo contest lo mane chepa che thang lo pulte lake li ye non nilibake akhenole kali sa school uniform ben athema li kamiklem han limati athema lake si competition of hanchot atheme khel marika khela competition contest of hanchot kupima pultan lake school uniform pen photo contest ane nili ki pudam je bang kela pulo school uniform school dress pen la bangke mane all car benglong same school ke dupelo monbe so school college long uniform address kona nat pen sikidoma kona college kona school pen sikidoma mane he address pen ke chepaklang so competition lata isi li karbi sumartum logo charli aphai kon ongma avema so address pen kelang panji pansi nili la so contest bang ki bipon lo ko puthot sonjoy sing teron ako kaningji tholam ako porhi pon thuluna labang so uniform pen phun lem inon video shoot inon photo check contest inon pu phan kali lake inut good character dei good character knowledge study discipline padu inang pusi labang so school punon college punon ta inthir at unification kipi mate kedo inakok lo ladak phun kave abangta tangka ajoini phun ke hang eg photo che contest idun po lahai penlo aphu kilot ipo pise alang liki pudama pultangte phun hang po manila reels salam I athemal headers ke reels ka salam phanli che paklang ino laisa salam plo je li tum no si school dress pen le tum competition se ma pathu the khela hin sami tum che paklang ande pulte koson si bankle ili tum bhan loka chardi amuni puna tin po jongsi nang hai ke ba chi pati dun rong ha kana ne rit ke pan tho kana ne hajara ka dun le che paklang dun rong pte bangke loka chardi usomar ke nang tin telu asinang li munchi pamit ha athon par chop alam le comment pidunon je ili tum reels ka selam photo che contest lake ili tum kai amat kali ahok lo la bangke itum kai amat ke itum photo chi contest te reels lam e thema matune phan chot se itum competition ke de chot athema ili example chitham lang li rong ajis tame kai ma ke doyar ve la puson jo
tume dress bustame list tame karbi tum bustame tume methang pendeng sempode pini pekok la puson lo lasi ilitum pini pekok tame ilitum kai mat ke tum chingthang verve athema tum rong aje gana ne son program osi tum ge dun chot mate chibon chot kai ma ke tum chime la puson thak thak se ili school ke tum tame school dress school uniform men tame tum das tame school idun ho chot si chingthang poncho school dun ta et hem chewang lo pete la he address ba ke chance to et po la puson lo asi competition tame kai mat ke do verve lasi competition tame apor ho chot athema kaheno competition kaheno contest le niliki bigali la pulo tema ili kupilo akeme la ke niliki pudam jip mangke si akeme mane pache thang na tema paching thro na la puson masi nilim tham bor same alang sonjoy sing teron make kupilo ne ka matha la son si relu selam ino photo chi contest ino jo la puson si bono atema la ke kai amat kali tum rong ajis tame kai ke do yarve la si apor horchi tumke competition dunangji asi school dress men tame pc te example aku puthot chathanam na je non hoke class long tame class 10 pustame online side offline ka ven hoke online pen online attendance side mohor chindet ni pulte ajar kam tame chunche e photo josi chisen se putte ajar kam tame chunche athema online na kam side la puson josi chathan na josi somatum video chipaklang dono photo chu thai dono pulutangte loka chali osomatum chu thai dono pulutangte hala class long college long punon je school along tame matune ke children day do teachers day do je loso tame tumke group nas tame photo chu thai ta same klim sumar kacharli osomatum sai delo je tangte hala so photos tame mo same tum chu thai londe chu thai dono mante laba laki pudam sanjoy sing teron mang se chu thai dono athema kacharli osomar ke photo chu thai no reel selam no thema phone ke ber be du kokji la puson se laning jilo mon same la pukali tumke no ke online sa de tumke man tu ne competition ho cho alang last time puthulo sanjoy teron KSA amri branch committee thang ke jitsilo KSA amren branch committee KSA ke dolo badus tame KSA lo ili lo chali tanglo pulte KSA sa de lo la puson jo ili na lo chali lo le chalo KSA pukobi phanski pudam lo KSA pudal ke karbi lo chali aso lista me thiek na me lo chali lo tel ta KSA lo asi KSA men pan ke lason chipurang ne padus tame KSA lo nil tame KSA lo nal tame KSA lo nalta frank lo chali nangta lo chali long tang lo punte nangta KSA lo karbi lo chali aso aphansi KSA pudam ji lasil hai pe ke chether i hap nang ne comment chi pitar nang ne la pulo aku puthot ne li reply jon thulo nangli kupisi ki pudam ji pulo athon rore da son puni li reply den lo ding ili si reply den lo aku puthot alang nang chi quiz nang chi reply thulo aso alam le non che thandam na sonjoy sing teron aku puthot nang chi reply thulo aprang silam kaning je kehang nang ji aron ateng pen charli tha bong mantu neta kur hian ang bong korte ang bong ke nangli nili chehang la pen chehang ni alang ki pudam je kur hian ang bong mithang hian ang bong hem sing mo ke nangli nili chehang ni kupilo la karon kupia ron lo mane nangli ga matha nangli sim pa kleng chelo nang same nangli pule chehang hite nangli puka chehang ke la ke tumke alhai ke chali vek nang ji ik pelo hem si pelo nangli puke chehang e ron puka velo chehang melo nang puking tang ui man marlo nang he puke lai ke ing tang oyalam se tum karbi grammar chali pami nang ji si kitab stame dolo karbi tum bondalo karbi lamta sambo kitab nali lang kame si hadak masi tum chali nang ji nang puke tumke lam ing tang oi man mat nangli alangli yola sponsor si punang ji itum kurhian pelo itum teron lo tiso lo inti lo rong phar lo la puson same kurhian ponte atum same nangli puchang e rondo ma nangli ma tha nangli nili puchang e ron ke velo lo ke chehang vek na po nangli pu same itum ke la puson si owe kimi tum se thana po nang na hel hai king tang oilam lo si nangli alangli lai same tum karbi grammar karbi lam ta sam ke tum charli vek nang ji Lasika chehang ni aron avelo loke
ker tang telu Chehang vek nang pu lake lai ke Chehang aron ke lake tok telu Chehang vek nang pu ke thek ke lai pen si charli nangli nili alangli lai si tum ke charli pon nang pu alangli ko pitong ki pu dam ne alangli thang buji de lo athon ro de lo la pen ko pu thot du thulang athip yalam ke thu athip yalam hala last Sanjoy Singh Teron athip yalam ar di pon thulang athip yalam ke kacharli aklim somar akorte injir atum aphan phun ot non pu kitoy ateng lo lake uniform pen drills customer photo che contest inon pu aphan kali lake kithek kitok kelang kacharli atum kachipate iyadeng je kopi alam the same nili same bujam delo lake kachipon photo video reels ka salam lake kachi contest I hormu kali themal lake kacharli iyadeng putko pilone hamu pen alang fast kitching pulo lake kachipate iya adeng kali competition iyadeng kali bosam alang non ke lake uniform ke kachipate I kacharli I adeng putko alam the same buje delo ko pilone buje delo alam the si athema josi tum uniform mele ayat sontame pachun chi pute chipaklang kle pulute bangana chinelo josi na lo charli vek abang pulutangte nali nohok dam stame ja example nali non photo social media long active pilo nali so dress pen same school dress pen ka ke same active reels video selam lo tes bang nang thek dulong ulo nok siang thek dulong wer rote olata school kidu namuni lata muka hadak school sikidun ke same thek long wer bon same nali aso school dress pen chepaklang kle our dress keng sang aso a choi lai pen chepaklang rong pulte nale phan ke kacharli Osomar ke nang tin telo mane kam klemar leng pusi nang timpu la puson lo jo nasi tum ke tame akheng no ke kali tum la school dress pen ke competition example aku porto tham nang ili khela hormon ball pathu ponon amuka school pen amuka college ke la son kache pate do khela do bosmela so khela pusame itum school dress em thang a dress man si itum ke da ke che pate do nungji mate our dress pen ke long le so school pen pupu school pen chetong si la ke school dress pen si pate do nungji la tame che paklang do nungji athema ha khelo conceal long ha na ne dilhi long samel hai photo ke tum che paklang do nungji thema amuka school address lo amuka pen son school pen si son lo silhai che paklang la ke khenu kali contest hormu ka chipati competition la ke a khenu hormu kali alali copy Sanjoy Singh Teron alali copy leni ka bujidam thara bujidelo inter college copy siki bilo inter college ka do ne chini lo inter college la ne indek shop indek phop par elo inter college putalata isi itum address itum aju tang lo tame tum college don pusame tum chepang room lo amuka college jo school dress pen chepa che thang ji amuka college pen ke sonse che thang amuka school pen ke apuson anong wan lo nong evan lo josi non nili same non photo contest bilo josi hided pulunte amuka school pen si not school pen lo ki hai pon ke result ke pote hadak school pen hadak college pen si hided lo jo lo puson anong aphan si nili ki bidam lasi kemi kali khenu kali lasi batu same photo bang ke school dress pen photo che contest inu reel selam inu poke aron avelo thema lake ke thek te tum ke school uniform school dress pen sikai kina me photo video same selam inu po thema active pina po kachari nangji thema tum high school long same tum paklang nangji lai ke napulo pasiang lima ka pa me thar se video same dingolo se pini video ke ni once inton pon iko podai ho kadong